Primo di classe, E2 SS 1004, che è Nicola Grazioli della nuova scuderia Ventola. Bravo Nicola, bravo. Se vago puoi passare. Poi abbiamo, vediamo un po'.